Barde. La touche que j'ai eue. Tendu. Putain, ça. Lui aussi, il s'énerve. Il s'énerve vraiment. L'électricité, Damien? Oh, il est beau lui. Oh, encore un joli. Ah, il doit faire ses 40 lui. J'ai eu un petit peu à la bouche là. Oh yeah, en équilibre. Oh, il est... Oh putain, mais c'est pas possible ça. Oh putain. Oh lui il est joli. Lui il est joli. Ah, c'est super beau. Ah, bah, il m'a, c'est d'arriver au monster, ça. Oh putain. Ah, il doit courir. Ah, mais vraiment. Ah, mais vraiment en colère.
attends. Merci. Wow. Mais il fait combien?